Tangan, tangan. Mecat, mecat, mecat. Mecat, ah. Apa anu satu? Orang ya benar gambar kéngkén ya. Sing kéngkén nanya. Nah. Aduh, aduh, no, no, bijak, no, no, no. Aduh, raben, aduh, dukun lagi yang ada mriki di dalam tuh, coba. Gombyang, gombyang, kucuk kucuk. Dari biang, dari biang. Ampura tuh, eh. Ini keles nonton tuh. Yang kadang di video kendang tuh. Baik, kok hilang. Nah, saya juga. Pak, naik ada lagi. Bapak, ini aduh. Sing kudang rejang pesuang. Pesuang rejang onyang, bang kadi kenyel limo onyang. Takut ke di mana meninggal. Bisa ngelo lagi kami kau gamal subuh. Nah, siapa dia nih? Rejang Sari, Rejang Sari. Rejang Sari, nah, Rejang Sari, yuk. Isi bisa. Nggih, suksma. Penabuh suksma. Ha, ampun kuda-kuda ni mak nasi ingkosan. Benah belum gebuk-gebuk. Padi pada mati lu tu macam. Pabina besik-besik, man. Nggih, suksma niki artine. Ah, makin muni ngenyot tangan, Bu. Kadang lalu mau ngenyot ini, kadang. Nggih, itu gara-gara Bu Warji itu. Biang, kados kenten amas nih, man Bu Warji ya. Yang kan bang tiang jelek asalnya. Kan bang tiang, ini udah kebus gitu. Ini pas gabus sih bejak kerot, kerot. Ini dari kan pengong nasi, yang pengong nasi, yang bejak unjuk, unjuk nyonyo dia belindir-belindir. Aduh. Aduh, suksma, Haji. Malih, malih, malih. Oh, makan purun malih. Ini di, bentar, Bos, nggih. Ini di video urusan iko, benyang yang bentar galak, kering, gitu, nggih. Ini kenten nih. Apa jadi jual diki, tapi dijual jo. Oh, di sekolah. Oh, di Sukawati. Oh, nggih. Di jang Banjar Pala. Oh, nyang Pala. Ini dia orang dia bagus, memang dia bagus. Di Sukawati nak saudara dia bagus. Ngai-ngai, kan. Nggih, bagus, Haji. Ya. Tepuk tangan yang rame ya. Lepangan sing. Pejati, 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 pejati. Pejati. Ah, ini kan, ini kami, ini kami, ini kami. Pasti kakap-kakap ya nanti. Singgih Ratu Sesuunan titiang sané malingga-malingga ring iriki niki banyak damuh sampun stres. Inggih, niki damuh titiang niki doten saté niki diurus sampun. Napi ja wénten gapaica niki diurusang. Langsung sampun tetep niki ingko-ingko niki. Yén dados. Oh, sesarine si. Ciu. Pasti ngasali demen. Ada benar pas yang luang kleneng munyiné. Engkén? Sing mesti sesari. Yang biasané sesari daksina to misi nah. Ah, udah nih, 100. Siu. Siu. Oh, kon main spirit. Mana? Nah, ini gitu. Eh, cuma ke sini. Ini gimana, gimana? Nyonyo tapi nyonyo. Oh, sing sesari kambang kali ini. Awané saté ini apa mudina? Ya, apa boleh? Ini bekal beli, ini bekal beli, bekal beli. Ini di bekal lamun goréng mami. Hah? Eh, sing. Ini beli. Tanggal lebaran. Beli, beli sira ada beli, beli bangun beli. Beli sing lagi beding minum beli. Arak ke pun dia. Oh, kuangan. Lai. Engkén? Lebar Ida Betara. Nah, lebar. Oh, kuang arak. Oh, muncul kan sama bedi-bedi mau minum nah. Awalnya menjajal tak kurang repot nyaman. Nang minum. Maksudnya orang ngelah minum ikan nih. Mari kudung lalu lima apa? Lanjut. Joget. Nah, joget bin, joget. Sana, iya. Bin. Nah, ada bin. Nih, dini konén. Oh, ya, ya. Ada di situ, Pak. Nah. Ayo lanjut joget, Sen. Aji, Pak Aji. Ikut, Rai, ikut. Ada di ikut. Bareng. Saksana. Kuat, kuat, kuat. Ada pengiping berdoa. Aduh, masa mesti yang kok gitu. Masih cuma. Tumbén lebuk bungut terkenal kuat. Ais. Stop, stop, stop. Op, op, op. Cukup, op. Oh, terima kasih. Ampura niki gamelané beluung, penabuh luung, tapi paling magending. Yén ada pragina modél kéné, dia tabuh gitu, Bang. Langsung angklung gamelan. Tuh, wih, aduh. Wah. Né bungut apa knalpot né? Oh, kudus. Wih. Né. Sisan grubug corona né. Woi. Né bungut apa nak nunggil sumi né? Telah pesu kokoan. Mah. Asal lebihan gén ngerokok kokoan. Gén kokoan. Woi! Yan ba tawang kokoan, mubad né. Puih, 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 puih. Bang, pun bunguté ki. Gén kokoan. Terus kokoan. Yan ba kokoan mubad. Hah? Mubad. Oh, mubad. Ija mubad? Kesmas. Ija? Kesmas. Puskesmas. Oh, cucu ngajak. Oh, cucu ngajak. Kesmas. Bener. Tuh, men sing paksa jak cucu mubad kesmas sing ngah. Adi gitu? Uluk-uluk, eh. Nyén uluk-uluk? Dokter, eh. Adi sih? Orang nah, saya sakit. Bener. Jit tuh suntik, eh. Uluk-uluk dan itu. Yén cara kaki, eh? Nah, saya sakit, nah, saya suntik. Mato sakit, mato suntik. Bonar matan boy itu. Oh. Iya, kuat. Iya. Petran nih, petran. Wah. Tadi mau cai-cai, cing lah. Oh, gelah sing nawang mencing cara. Eh, panak liak. Nah, panak bojog. Lawan segi lawan. Jelema kadung tuman kadung nyicing singal jelema ni. Woi, nyicing singal. Nah, nyicing singal, boy. Ibo yo kuluk singal. Udah gitu. Men ibo ra cicing, iyo. Sing kena ban cai. Yang kena matakon je cang. Lengah. Siapa kamu? Jelema ngacuh ajak di ban cingak. Hei! Gelah raja diraja. Oh. Nak maceki selat tembok ni. Tadi ya? Raja bakat eh. Eh, panak gubuk. Weh, panak covid. Raja, raja, ne nyenceng kan jagat dini. Oh. Ini nih. Sekan gong. Tadi ya? Sekan beleganjur tuh kan kengkeng. Tadi duri orang di muka. Main lagi. Siapa ini? Gelah sing jadulin Raden. Oh, Raden. Oh. Pak Raden, Pak Raden. Enggak, Den. Ada Raden Kaum, Cak. Ngurah Jelantik Bogor. Oh, aduh. Dewa Ratu Agung, sesungsungan kaki, sesungsungan icangan nih. Oke, Den. Durus medal atuh, durus medal titiang sampun sayaga pacang nyanggra sapamedal Palungguh Cokor I Ratu. Kabul. Ya. Mai ci. Nggih. Mai malu. Mai kija. Mai kija, Dan. Menghadap, menghadap. Oh, miknya bangke. Dija tukang mik né, klebit-klebit sini. Terus terang kaki nak nyak sing ngigel nganggo mik né. Udah itu. Ibi ngigel di Nusa Penida. Bener. Bungut tuh setrum udah nganggo mik kéné, boh. Dan nak uluh bikin johan. Biasanya ini harus, boh. Ki, pul. Iya. Kipul, kipul. Om, itu kata ki, ki. Omnya. Om. Ki. Om. Engken. Bicara ngomong aja aden cai ini. Raden. Gumi wayah dini di Padang Sampi aja tadi. Banjarangkan. Di Padang Mulia. Padang. Di Banjarangkan. Ada Banjarangkian tuh Klungkung, Raden. Di Banjarangkan. Wapan sampun ngrangsuk ikang busana, desira Murah Jelantik bawa beprayu lumaksana marikanang saba. Ah, jani lapor atur karo panjaké makejang. Bener, kéngkén aturan panjaké kaki. Ané alit-alit di muka ngoyong. Bener. Ané anom-anom, ané ibu-ibu di tengah-tengah. Oh. Ané lingsir-lingsir joh kuri. Jang lingsir joh kuri. Nyanan di ada apa-apa, pang malu ngajak ke rumah sakit. Kéngkén. Atur panjaké tetabuhan lelonték payung pagut penusangan pang siaga. Ada. Penusangan. Bebanrangan. Beban. Nyanggra pemedal. Bener né jani pinaka pangraja karya né dini di. Dini. Ada. Di Nusa. Di Nusa Penida. Tetep agungé tepak. Pang nyak wibawa linggih Ida medal. Bener. Tetep agungé mamunyi. Suara. Suaranyané manis mulus. Bener. Ngaé rena sang mirengang. Panjak sami. Sampun nébeh ring bentingan. Cuk! Bang, aduh, aduh. Lepas pukul bisa ngeles gelang sini dah. Iki bukan ada baca itu betara. Semangat. Mangkin dumun tuh, mangkin dumun, mulian semangat, Gapul kanti. Siap ibu kacok sih orang tiang pidara mau baca gelang. Gapul mau duwé gelang nika nggih, ampun kadén pican Ida Betara. Jumah nak ada gitu. Engkén gitu. Mangku dalem jumah. Engkén. Memaku wong. Begitu? Gigi palsu. Begitu, terus? Sedang ngetis tirta nang cie. Bener. Bangkas-bangkas terus mangku dalem. Kanto ulung gigi palsu kemo ke tirta. Nang kenep nang cie barang. Wih, kerauh mangku, maka apa dané kemedaleng di mangku dalem. Begitu? Dom. Niki wénten mirah delima. Mirah, pih, damuh, petampiak nunas wangsu padan Ida Batara. Bener. Pih, maketiseng, orang kok dadong ci jumah pang enem maketiseng. Nunas, pih, pang enem. Begitu lantas? Bo, jangan itu melinggih, terus mangku dalem di balé pamios né. Kéngkén. Nginget-ngingetang raga. Kéngkén, apa né? Wus munyiné. Kéngkén. Baru balin-balin né gigit né keles. Dong sup. Kecepol ke tengah sangkur. Inggih durus atuh, durus medal. Yatna nyatna cai nyanggra pamedalan gelah. Pinapak pertiwi jani kal medal pinaka pangraja karya. Nggih. Wayah kordéné dini di Téwél. Wah, kordén. Apa? Patut né cara umahné di sayan kordén. Langsé niku. Langsé. Né. Kita. Sedang niwadiana lawan semadi. Inggih, durus, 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 medal. Titiang sampun sayaga pacang ngiring. Tegak, tegak. Tegak, tegak, tegak. Deleng-deleng pun sira Raden Jelantik. Apa koné? Celetak. Oh, dija ci maan ngalih? Déwa Ratu. Tumbén ngigel gumi soléh dini di Banjarangkan. Ada. Di Rangkan. Di Rangkan. Banjar Rangkan to di Klungkung, Yan. Yan. Oke. Ayu pepacuan. Tumbén raja ngisi mik. Cara dagang upah di Beringkit. Woi. Inggih durus, Pak Radén. Cek. Wah, bang, nak malu mangsang. Wah, adéng tawang. Cuk. Adéng. Cuk. Kéto bekena raja Pancai Nawang. Sek. To bebungut raja sing mati. Engkaleng medang ajang apa-apa. Buat sing memedang. Tapi malah nika sek. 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 Ada. Ngusak-ngusak satang dia. Wah. Wéh, jangan aja. Jangan aja. Baru orang tadi pakai cak tadi lah. Sorry Jo, sorry Jo. Sorry Jo. Sorry. Campah aja. Bedik kaki sing percaya né goban raja. Yang itu. Tolih bajuné nang. Engkén. Lu ngelap kaki di pohon ke bajuné. Engkén. Wayu, pepacik. Apa nyet ngomong? Ayu, oh, mecik-mecik gitu. Raja mat sugih. Mat ngangoni wong, tumbén bungkung ngreteh, duang tiban pules raja jumah. De gugu, eh. Itu. Penipu né. Ada penipu. Namang ci saya nuput. Wah. LPD wok né Bang Ranang. 75 juta pes LPD amah ngajak yo. Bepidan to, bepidan. Tangkaleng krama banjar yén pangarah mulih-mulih. Bener. Ah, jero tiang kasinoman pacang pangarah bénjang rapat LPD di Pura Désa. Begitu. Élingan makta tiing siki-siki. Kemudian apa tiing? Engké nang LPD nyerendeng. Yo, Bang Ranang. Boleh. Pemesulap LPD dadi bank. Bang. Ulian bener né, ulian raja, diraja. Radén Jelantik Bogor. Dadi bank. Wih, bangkrut. Apa gedé né? Ya. Omong, ratu, ratu, ratu. Ngaro ajak jemput ke saya. Engkén. Dagang nasi jinggo. Tuh, raja keblek. Ki, ki, meli apa tuh? Meli nasi jinggo engkén tuh. Biang gelas nah. Kadén ci selalu raja rayu. Né raja miskin né, udah gugu lemong né. Raja jani bos, dadi raja, dadi jero tapakan sampun ngiring. Duh, cai macam-macam, Pol. Nak pada ditapakan né. Oh, dadi tapakan. Ngiring sesuunan di Kafe Damé, Pak Lawan. Woi, di sesuunan tuh di pura gitu, mana ada Kafe Damé. Bener, bener nyungsung Sang Hyang Déwi ngajak Sang Hyang Sri. Oh. Hilang aja. Jojo. Méweh aja cara tukang raja gini nih. Pang tawang cai sejarah dadi raja dadi jero tapakan. Melajah cai kémaké numitis cai pasal kekapan sing taén ci dadi raja padi keset cai. Raja sing dadi nyuluh bang talin sampi pacaran. Woi, sing talin sampi. Maro raja. Dudu. Dudu. Liak rangka. Ada, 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 ada. Wéh, meremon nih, meremon. Ada ibané ngalu. Liak rangka. Del nas nih. Oh, sing emosi kan kaki. Raja sing nawang empuk nih. Prémbon, prémbon. Tumbén dadi raja, kadéna aluh dadi raja, liwungan dadi tukang parkir di Pegangsaan. Tumbén ada ngalih raja. Sing kéto, Niang. Wah, rarung kéto. Tuniang, rarung, rarung. Tuh, tuniang itu deh nih. Né tumang. Utang ke tulian. Oh, ayo tunan paling tu dulu apa? Sira Tuhan tu. Oh iya, tuh ning samangkana. Jangan raja. Ya raja tu bareng-bareng. Ki. Iya. Pul. Ya. Lumirin tu sira Tuhan tu. Nggih. Pang taén wayah raja. Ui. Iya. Jangan. Eh, raja. Nah, nah, nah. Aing sah kena bo raja. Melajah tangan tangkep raja. Kalau ada hati, kan gencar bungut dua. Ditangkam dua. Berarti sip siaga Naraswari. Sip siaga Naraswari. Pine kau? Turun ke tanah. Ada ardo, totona artiné masa ke tanah tuh harus ada. Ardo Naraswari. Wapan kasih nama Ardo Naraswari. Muatannya. Ngerti sih sama bos Sunan. Ngerti gitu, aman. Anak yang orang. Bingung. Ya. Ini konser. Anu? Widi-widi anu. Sonong gitu leh, tinggal. Pak, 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 pak. Ada, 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 ada. Wah. Oh, sing wah, nek dia kaki jak motor. Aduh. Banyak merama, mana gitu. Raja seni mapan gelah di bidang kesenian dini di tanah Nusa. Sing taén ada ané madan Rejang Renteng. Oh. Apa oh? Oh, apakah seperti itu? Baik, cara bayu kawé di kéné. Kita tapang gili mana? Sing taén nang kaki gede. Dia masih kosong, tak kaki ngencang. Dari raja. Wah, dari raja. Apa sebenarnya? Ya, ada. Bos Idang. Buat mau berjalan-jalan. Lu sih dosa. Ampun ini yang ini, ampun. Ini saya ingat, saya ingat. Transfer on Watman. Ya. Oh, ingat ya nih. Nak kenyal. Sing nawang kangin kau. Ngecen kangin nih. Oh, madan kangin. Oh. Kau itu madan. Awak, awak. Tuh kangin masa tuh kau. Kén orang ci kangin. Tuh, baik, baik. Mau palu. Cara dagang batuan. Tumben pesu. Tumben. Dipilih, dipilih. Ki, pang sing lah ati ini gelah pinaka seksi kesenian nanggung jawaban rakyat dini di Nusa Penida. Mana mungkin? Melajah tandang tangkap pakai sebenarnya miring miring sira tuan tapi perayu rumah sana. Ganduning samangkana kepada lumaris. Kena. Sumping, sumping. Ini sumping nih. Sing gitu, kiri-kiri. Sing ada bodoh. Wah, iya. Sumping. Aduh, kiri-kiri. Oh, gitu, duran, tuh. Wah, iya. Jangan duran, Ken. Wah, iya. Duran. Wah, iya. Lomo. Aduh, Mas Jo. Luwung ke Sumba, ke Luwung ke Lombok, no, ke di mana Sumbawa? Sing gitu isin duran, turin ki kaput. Oh, gitu. Jangan duran. Wah, cuy, sama. Duran Sumbawa. Udah. Oh, iya, oh, iya. Oh, iya, oh, iya. Apa orang gitu? Cari mau begian. Adi cara rumah sakit stroke. Men iya gitu. Ucapan demengan, demengong. Oh. Rakri Anupati. Apa sing ada saudara kawan di Palembang Sebatik? Oh. Wah, iya. Oh, iya, iya, iya. Ngerti gini? Engken sawah. Wah, juga. Hah? Dia bongol aja, bongol. Wah, juga. Apa orang ini? Sekenang nama Bapak Osen. Bal. Yo. Wah, juga. Ada. Terus sih, wah. Ada kurang. Oh. Ajak bulan. Jangan. Sedekah sama bulan. Bawanan tu, bawanan tu. Keles bungut raja. Ayo, Dan. Hah? Adi, ah. Alon-alon, naik. Oh, ayo. Ngangkat, aduh. Adi ngangkat. Kulen ya, coy. Duh, cai banget. Aja kulen, ayo menang pada tu. Oh, iya, tuning sama kanu. Wah, adi go, adi go, adi go. Godok kan, godok kan. Adi godok kan. Mana di mung apa? Sing itu. Oh, adi go, kakamang. Oh, oh, adi go. Kakamang. Oh, adi. Oh, adi. Apa ai-ai itu? Mas, kamu sing ngerti, cita kita tak patih, Mas. Adi berat, jangan canang gelemo ni, ini, nah, cimu-cimu, nggak segenang. Oh, adi go. Oh, adi. Oh, adi. Oh, adi. Oh, adi. Wara wiri kait lumanis. Oh, dom telu nak ke kaina wara wiri. Wara wiri. Alon-alon tu. Dom jak telu tu. Aduh, wara wiri kaki ait ya lumanis. Ah. Wara wiri. Lumanis. Wara wiri. Kuang makelo, kuang becat. Oi, oi, lumanis. Oh, nah, baru kamu. Wara wiri. Oi, lumanis. Wara wiri. Oi, lumanis. Oi, oi. Lumanis, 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 lumanis. Siap. Nggak mau step nih, ya, oto. Bocah kenang nih. Tenang, tenang, weh, sakit. Ada, besengkeh, besengkeh, anu. Paman? Gitu masih Pak Di. Mengkengken. Ada né acé dini di jagat Nusa Penida, pinaka pangraja karya. Ngetang jagaté, nyelem putih kan dini. Dut. Risa sukat sida, séda Ida Dalem Bungkut. Ah. Oh, ngitungan banyak kejani. Nyén ada wani. Wénten, wénten. Sakti karuan gapul pinaka tangan Cokor Aci. Sesukat Ida dini ngamel jagat Nusa, eh. Iba nawang. Bener. Duké nguni, duké pidan. Saja. Ida wit saking jagat Sukawati. Magebug lantas kemo ka jagat Nusa. Prasida ngasorang Dalem Bungkut. Rena kaya racine jani, sida nyidang sida Dalem Bungkut. Né jani sida kaki, iya, ada yadnya ngaben, ada atiwa-tiwa, nglantur lantas ané madan mamukur, ngasti nyekah kraos. Patut pidan sing ada, mapan ricuh jagaté. Patut. Lila kayun manira. Nah. Jani mapan makelo uli kudang bulan kadén suba nganyek karyané. Aduh, aduh, dados bagian seksi kesenian. Ngamel sahananing sané mawasta seni-senian. Bener. Para panjak nak akéh lantasan ngiring. Ninggal inget gelah, ninggal yadi. Iya. Itu ada di, ada yang ada di Karang Kepatihan. Paling ngitungan gaéné dini. Ya, jadilah. Ampun, sampun abulan aduh kan nyingakin. Né jani rasa rindu. Kayun gelahé bakal dot ketemu. Mangkin? Kalau wani yo yadi, lah jadi dulu. Ngiring terus. Sini. Mangkin tuh betul. Iya. Ngadep bumi. Wih, napi bon mi? Sayur. Iring nak mapidabdab dumun basa Singa iki pekarangané, seruning wénten nang rauhin mriki. Jelas jati jualu apa? Ih, sang rabi. Beli, ah. Kija beli, kija beli. Aduh. Abulan kalih yadi jani pidan langsing jani langsung yadi. Oh. Mirip kena calung terus, wéh. Aduh. Ih. Ki Ari minab tiang niki cangkemné kena abrasi tuh. Iki tuh. Wah, lingah bungut. Bungut ke di pipi. Mara kedék ke panggal pengijeng nih, nah. Do cai prawadan ngalih kurenané kéné kéweh. Waduh, nih. Yén ngalih nak jegég W. Nggih. Yén ngalih modél kéné sih. Né, bo, manusia terunik. Maksudnya? Oh. Dija ngalih beli terekengné beli. Lah yang beli. Bul. Jangan aja dirayu-rayu. Jadi ci lah tugas ngerayu pang rena kayun adi kéngkén bet. Bul. Makelo kali ini bener. Kéngkén. Ada di samping itu ada rayu nah. Udah gitu. Katos jeneng. Mento rayu ci ketelun lah belaki sing lebang-lebang. Tuh iwasung bais lebih waktu. Wah, wah, cara akah suak. Bes perwadan, bes perwadan, gal bang sepan, saupa. Ngelang udah. Rambut di munyi nah. Kéngkén. Wadah ini kan maksudnya. Bagar bang sepan mah saup. Eh, ini meremehkan, menjatuhkan harga diri kaki. Tadi gitu. Bidang kaki bangi. Gandeng kan waktu menegak motor ke Karangasem tuh kan motor kan sebangkian sana kéngkén. Eh, rambut di munyi nah. Nah, kéngkén, kéngkén saja nih udah bener. Kan depan. Surya anas nih. Surya ini kenyal yo, gitu. Nah, ini munyi. Aja kan ini, bro. Waktu tinggal di Kintamani. Kemudian saya nyangkal-nyangkal di bucu. Nah, tuh, dia cepok. Terus gitu orang, waduh, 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 nyak, nyak, gitu. Nih, Bigfoot nih, sabar nasnya nih, nah. Iya. Wih, mulai mau, mulai mau. Bisa, bisa. Cang parkir sakit itu jalan ini, Ci. Duh, tahu cang udah parkir, tuh. Ini kan cang orto tuh. Coba dong. Balih ini ajak mondé. Ini orang aja bagi apa nih, urus. Bagus. Ampura niki pil kuning nih, bobot liu kan enak. Ampura nih, sedep nanti nih. Duh, betul. Wah, ratu emas, jelantik, Bu. Gitu, nih. Oh. Nah, tuh, kalau gitu, subur. Betul, anu, ngomong. Mungkin kaki nak serak ulih dumi mu cing nama ya mu. Kaki, ini mensing. Anu, anu, itu, ini orang-orang intelek. Lu kalau ngomong sama gua jangan macem-macem. Yang dipikirin. Lu betul aja lu ngomong ya. Cicil ngomong ya aden, Cik. Genep aja ngurin. Ratu. Ah, terus sing, cang sing ratu. Mana apa? Ya ratu nda dalu, aduh, ratu. Biasa aja mau biasa. Aja biasa ngomong. Biasa ngomong. Ikut. Yan, yan. Beyan. Aduh, hilang wibawa. Dia ngomong gak nih, Dan. Engken. Murah jelantik, i ratu. Nah, oh. Ini nah, rah, rah, rah. Belah. Di urang rumah ada cicang. Nah, ini nyentik. Gede, gede. Bingung jangan-jangan. Orang mungkin kaki nak serak, ya, nah. Jadi rangkang, cek senyak kaki. Mulian bapis ya mula. Mas Guru tidak ratu, tuangan boleh ratu. Jadi orang nur nar nur ner mau bejak si masuki lo masuki. Tuh. Slow nasi pul, slow nasi pul. Apa slow? Nyo, slow. Kadang-kadang bangcang ibu munyi. Siapa boy? Hai, Ge. Hai. Burung gelatik, burung merpati. Burung kakatua, burung hantu. Cakep. Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Ah, ini mana lagi? Itu mana dua? Mau pantun, mau pantun. Usah pantun. Untuknya ada, untuknya ada, Ken. Ngalih balian nggak besok kasih. Di Meden ada waluh misi sana. Donyi menjalan sok seksi. Cang nawang taluh ni beden menjepit. Pantun tuh. Melipe di belah kiuh. Ui. Ngalih balang man capung bangkok. Artinya? Apan gedé barang di melikup, konen goyang sebelah lo. Iya. Lawan pun. Kaki sih lawan pun. Tong tang tong teng nong neng tong. Terus, dan nyelip yang pertang-tang pertenteng. Kaki nawang nyi bentong. Wuh. Lanjut, Ci. Ané kéné, pantunné. Né pantunné, sautné pantun kaki. Ané, né, ané teruna. Ah, engkén. Jaman jani teruna-teruna. Engkén. Kacang udu, kacang di mingkang. Hah? Di guling juga paku. Terus? Di bucu saling pelitang, di blenges yang ada ngaku. Oh. Emang tuh kan beling? Nganginan melawan, ngajarin mengelola. Wah, engkén. Anak buduh. Aluh saja deh si bapak. Meli kesukno ji 5.000. Mah? Meli kain ajaleran. Mah? Meni sajo tresno ken kaki. Heeh. Bang kaki agak blek. Wih. Nomor pantun. Piu kayu nasak di punyo. Bongkang-bongkang di muncuk nih. Artene? Ama lelawa. Ada. Bejak cembut. Jangan nggak itu pantun. Ngae pantun pang ada arti. Oh, ada arti. Itu kan ada arti tuh. Bangken tongkang duur temboke. Belan botol di bale dajo. Ngudiang pengkang pejalan moke. Pasti kena pistol ibisan. Ya. Tuh, mana panjang. Lawan, lawan, hei. Aduh, dekah mendingan kena pistol kena saja. Lawan, jadi lawan. Ah, ini Bang Patu jani bensin. Jalan-jalan ke pasar swalayan. Bener. Sambil membeli buah-buahan. Artinya? Cang mau belanja. Orang. Lah, cang mau belanja swalayan. Terus sing pantun ada. Apa ada tuh? Nak makengan. Nah, yang pantun tuh gini. Engken. Di sini kosong, di sana kosong. Ah. Keunggasan beli super busa. Bukan saya berkata bohong, Griya Rangkan memang luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan. Pantun. Kita cepat cia, kita cepat ci Griya Rangkan. Aku leleng negakin bemo. Engken. Di tengah bemo nih misi macan. Wah. Artinya? Wong kemo. Ini wong. Macan tengah bemo mana selesai. Wong bang bemo. Tolong pantun ada dengan mik-mik ada rezeki. Buleleng Nusa Dua. Joh, joh. Ada tahu lagi? Karuang di Buleleng ke Nusa Dua, saya pasti uang kecil. Nek jengken yang mau pantun model kita setak lebak udah. Nah, gaé ada pantun nak lihat nah, maka pantun dia main. Oh. Sing ngacung Griya Rangkan mau lebih. Luwung orang Marsi orang niga no luwung orang ci mana bak sing curi niga sing orang ci luwung dia. Pebungut nye. Aja ngaget ci mana niga tuh. Itu pas kita pas ngacung orang ngai-ngai orang ini. Kemudian jauh-jauh ngomong dengan kenyataannya, cang ada sih ngai-ngai, ya ini orang cang lo, bareng ngai-ngai, ya ini orang cang bencong tuh ngomong kenyataan. Melengah. Iya, cang tepuk ci bencong. Ada nak udah nak mau ani mau kawan lo gini. Cang kan nak perang kene tulis cang nih. Cang sih masalah perang, masalah apa? Yang dia raga di Bali itu mengenal nih madan yadnya. Engken. Semua di raga maturan yang madan ngaben melinggih di rong telu. Ah, terus. Terus. Oh, lain ki. Cara jani ya. Engken, engken. Suud ngasti. Ah. Melingak nuntun melinggih nyi di rong kemulan. Rong kemulan. Yen raga nak Bali. Bener. Yen nak lo. Hah? Melinggih di ibunto. Oh, ibunto. Ayo yen di tengah bot papanto. Ah. Jadi tengah-tengah raganto. Ini ndak sang mati, dia linggihang. Terpaksa gaenang kanopi di samping rong kemulan ini ben besik. Ah, oke. Pelinggih bencong to. Lantas tang ada dasang ngopi nunas naik ya. Maksudnya? Ngopi nunas. Nunas. Oh, berarti jasanya. Oh, kalau mayatnya. Ah, mayatnya. Oh, mak penuuran dong. Ah. Nak ni jero mangku dalem. Ah, ah. Jero mangku dalem di tiang pacang, apa tur piuning. Itu ini mau ngumumi. Ah. Di tiang pacang ngumurin Sang Hyang Pitara. Ah, melinggih jero mangku dalem di ajeng rong kemulan. Engken. Wa kulun Sang Hyang Pitara, sang madué karya pacang wangun yadnya. Mangda antar labda sida karya. Au menyak ibunto raganto rauh. Hah? Nyi rauh entasan. Meniki ya? Len mantran main. Pakulun Sang Hyang Pitara. Sang madué yadnya pacang wangun yadnya. Aduh, siapa yang panggil-panggil? Ah. Sorot nyi berauh tuh, sorot nyi. Dua gede kaki tuh. Matiang manyimu, matiang. Tanggung dia mati, cang mani tuh. Pak Reno, kayun gelah, jadi mayatnya ini. Hibur banyak. Sisi Slow tuh.